Kontañ al lapoused. Ac'hanta, ma zud vat, bloavezh mat da bep hini ac'hanoc'h. Penaos e tro an traoù ganeoc'h? Mat, 'michañs. Marteze 'peus dalc'het soñj ac'hanon. Skrivet 'm boa deoc'h c'hoazh pellik zo evit ho kelaouiñ e oa Bretagne Vivante hag an LPO oc'h aozañ un niveradeg lapoused al liorzhoù. Bep bloaz e vez graet, hag abaoe un toullad mat a bloavezioù. D'an nav warn-ugent pe d'an 30 a viz Genver e vo er bloaz-mañ. Er mareoù-mañ eo aes-tre gwelet ac'hanomp, me asambles gant ma c'henseurted, o vont, o tont el liorzhoù, rak n'eo ket trawalc'h chom da c'hwitellat e lein ar gwez, ret eo kaout boued ma c'hellimp talañ ouzh ar goañv ha berr eo an devezhioù. Kemer perzh. Piv a c'hell kemer perzh emezoc'h-c'hwi? An holl, evel-just. Un digarez brav eo an afer-mañ da lakaat ar vugale d'ober anaoudegezh ganeomp. N'eo ket dav bezañ gwall ouiziek eus an evned evit displegañ dezhe piv eo ar voualc'h zu, ar pintig pe c'hoazh ar vilc'hwid. Kavet e vo al listennad e lec'hiennoù an div gevredigezh. Doare ober. E-pad un eur, d'ar Sadorn pe d'ar Sul, e vo kontet ganeoc'h pep hinienn eus pep spesad a vo gwelet ganeoc'h er jardrin. War-lerc'h n'ho po nemet un dra d'ober, e leuniañ an daolenn embannet gant kazetennoù ar vro pe dre an internet. Din eo bet staliet an internet ivez em liorzh. Bremañ e c'hellan kas fotoioù ha kemennadennoù da'm c'hendirvi a zo o chom e penn all eus ar vro. Implij. Renablet e vo gant skiantourien arbennik war traoù an natur an holl gontoù kaset gant an dud a gemero perzh en niveradeg. Diwar ar c'hontoù-se e vo savet taolennoù evit klask goût peseurt spesadoù zo en arvar ha peseurt re zo aet war gresk ha pelec'h. Atav e vezomp laouen o welet anezhe o soursial deus outomp. Un dra all 'm eus da lâret. Ne dal ket a boan lakaat boued deomp dirak ar prenestr nemet pa vez yen-du an amzer. Ar pezh ne c'hoarvez ket mui gwall alies er vro. Gwelloc'h eo lezel frouezh da vreinañ war al leton pe c'hoazh iliav ouzh mogerioù hag ouzh ar gwez. Aze 'vez kavet peadra ganeomp. Gant ar greun prenet n'eo ket ni a vez maget. Ar stalioù ne lâran ket.